Ubu nawe Ibi banza ureke ibi ariko arambwira. Ukoresha ibimenyetso. Wariko wibaza ko ndakubera. Mugihe mushwanira imbere, mugihe mushwanira Ubu imbere. ntiwumva, ubu nawe ntubyiyumviye. Umva ndababwira, umviriza rero mama. Uragatoboka inda, uragatoboka. Umviriza rero mama, umviriza, umviriza rero nyumva. Oya. Nyumviriza. N'ukuntu umutima wawe waseserewe kubera wewe. Udosanga naromotse, urumva? Uranyumva? Nuze kuvuga ijambo na Udosanga rimwe. naromotse. Banza urindire rero. Ntuzurondere ngo mawe yagiye. Umviriza rero ndakubwiye. Wakoroka ntiwokomoka n'ubu nyene. Ubwo mwebwe muranyumva? Afise yugwa. Nyumviriza ndababwire, urabona wewe uyu ni nyokobugwe, uranyumva? Kandi ndabizi. Hanyuma rero nawe Umvira mwana nje. Uyu ni umukazana wawe. Koko nukwisema. Urasubiriye. Nyumviriza rero. Mwana nje, nukuri kw'Imana. Tekereza mawe, wewe murakwiye kubahana mu mwanya ntari ngaha. Migirayo, vayo sokoro, vayo. Ego yo. Yuwa ewa kamaramanza karama, ibyo bintu nibikigama, ibintu nibikigama. Narinje kunywa amazi. Isaac TV. Oh. Mahoro. Sawa. Buhoro buhoro. Mugiye gukora? Aha narindoye gukora. None mbere ngiye ku murango. Ngira wari wasigaye urashushe. Mbega ntuzi burya umuntu w'inyakamwe ibimufatira ntibiba bito. Asha ko niwo wahora nawe umusohoye. Nari Ntakundi. Urazi ubukene mfise. Oya, niko bimeze. Singivuga. Nanje narinje Nego. kuraba nta mavukiro. Mbonera ndamusangaho. Oya, yamaze gushibuka imyaka bari gukora. Aha naje ndiko ndihuta kugira ngo ndabasangeyo. Niko ndabona ko hakeye. Yego, none wamuronderera amahoro? Urumva uze kumumbwirira. Yego. Urabona ko ubu ntamusanze muhira, ntokwirirwa ndatumwanya. Uze kumbwira ko ibintu twavuganye. Uze kumbwira ko vyabonetse. Azoze kubiraba. Biriho narabirose. Naho urashikanye. Reka naje mbere nce nisubirira inyuma rero. Naho urashikanye. Ndatomboye. Urashikanye n'ukuri. Iyo ntabanza kuhahwamika ngo mpandagure tuno dusinde. Ntawo higonde. Wari kuhitenga. Oya. Oya basi. Aho rero mwana, naho ntubona ibyo nashaka byari ibi. Byari? Ego nukuri. Ariko nawe. Aha arimbura iyo aba yari jewe jenyene. Ntiwohavuye vuba. Nociye mpeba. Nangwa ntiwoheze wogiye urakora bukebu. Oya sha, ntaho noshoboye. Gukora ni buhoro buhoro. Ugushira ukubute. Ego, mugabo rero. Sa? Ntabarase sha ukwakwanye muhira. Ego. Amasaha ageze kure. Umutamakazi nta kuntu uje hasi. Ndagahanwa. Ego, uje kundabira ka gakono. Nsiga nkangaje iki gisinde gusa. Ego, uje kundabira ka gakono ushire ku ziko. Genda uburagira mbe ndakura agasinde kamwe. Na jewe ndaje. None se kangena ndayitwaye sinirirwa ndagaruka ino? Ego. Ubona hari uwohagaruka. Tutahagaruka. Ne mu gatondo. Ngitura n'ibindi dukora. Mwiriwe bushoro nawe. Mwiriwe. Amahoro meza. Mahoro. Naguheruka kera. Yego. Yego. Nanukereye he? Naringiye aho hiyo. Ku muntu umwe yanyemereye ikintu kimwe. Hewe. Sa. Unyampa akanyuzi? We wubahe. Akanyuzi. Wakombogoje nukuri. Kurizi. Wibaza ko ari zajya. Ndabizi. Yewe gaye. Izi ni za kera gose. Izi Ariko je ntazo ndagutera nari inkuru. bwabone intu. Yego. Kandi womenga ni zishasha. Oya. Izi mpuzu naziguriwe na wa muhungu wanje. Atarazana n'urya mugore. Aho. Nuko nkunda kuzikenera gake. Urazi gasha urya mwana urukunda nkunda. Oya nukuri nabandiko ndakubesha, jewe ndibaza ko n'izindi azozingurira. Eka nukuri urahiriwe. Waravyaye neza. Murundi nukuri yarankundiye basi. Imana yoguha bikama gutyo. Yego sha. Oya woba warasavye Imana nukuri. Nibaza ko atakizohinduka. Yego me. Nanjye nariko ndakwarakwanya. Yego me, naje ngiye kuraba kugira mpave ngaruka gukora utundi. Yego. Yego tuzoba dusubiye. Yego. Bawe uriko urabarira canke uri kugira ibiki? Ko ndafundikanya imigozi kugira ntizitakare. Hanye se ntihari? Ntihari. Mbega aho kugwa. Hanye. Nje guteka ngaho uyu munsi. Hanye. Ico nkwibariza hano. Nje guteka hano uno munsi. Ubona ko nje nzanye byose. Namba wabuze. Eka. None ubona nkibasha kuzisenya. Ndabira ibi bintu. Ndabibona. Yego. Hanyuma rero ugenda ushira inkono ku ziko. Shikira. Karibu. Sama. Mbona mwasamajwe n'ibi biri ngaha. Oya nivyo kweli. Bite? Ni sawa. Naje twari tukiganira naba. Yego. Oya tugende none. Yego kweli. Yo na jewe natebejwe naba. Hanyuma rero ndagusabe kugira ibintu byihute. Ugende uzane irya shakoshi. Hanyuma rero byose nta ngorane, jewe ngomba guca ngenda urabona baritanye. Ubu nyene. Kandi ungirire n'ingoga. Je nari nzi ko n'imiburi iburi hazobejo. Oya birakenewe. Oya. Oya. Ngomba kwihuta. Kuko urabona rego ubu utirukanze ntaco. Baciye bakanguka. Kari bwa bundi ntubona iyo nzuba. Naca mbura uko ndabifata, none ko ntari tugende urabona kurenza imitwe y'inzuzi. Yego ntaco nagomba numva ko byose birimo. Ntaco birimo ndazi niwe watabikoze. Wari wabishize ku munzane. Aha ni impuzu nza kuyihindurira kuko nangira ikungugu. Murazi guhisha inkuru. Wari kurambaza iyo mvuye. Ko nariko ndakubaza. Aha mvuye mu rubanza cobo. Novuga ko inkwi zanje zanuwe nande. Inkwi nasize nanikiye aha hose hari huzuye. Izi nizo zisigaye nezi ndazitekesha bishe mukama. Oya uno musi ndaheba mvuge sinovyemera. Abura amapfunika yo kuja kuyerera mu gahinga ngo arondere gwiwe bazozaranura izo nisenyeye. Mugahara abakecuru bibona vy'ukuri mawe uko ariganza n'ukuri. Bazozaranura ivyo umukazana yanikiye ziba rizacana yirirwa arambije ngaha. Oya je ntavyo ngiye kwemera kandi bivyasama bigira umuhungu wiwe atari hari. Kugira kaguma nitwa mubi nakaguma ubura amapfuniko kuja mw'ishamba gusenya inzu wawe ukazanura izo niyanikiriye. Nkurira mu rugo rero. Murugo reka turarusangiye. Uta amapfunike wazanye ngo utonganze. Kazima ndayakuvuniyeko aho nakuvyarira umugabo uba warareka. Wowe uri n'umucishwa. Niwe wawutaye. Wowe urafise umutima. Ndawufise. Utagira umutima nuja kwanura ivyo atanikiye. Uti mba narareka. Uba warareka. Siwe muhungu wenyene yariho. Bunyubaha. Bunyubaha jewe nanyubaha ntiwanyonkeje naza kwe kunyubaha. Mba wibaza kwe kumenya nico. Wibaza ko iyo ataburya mwana wanje kuwundi wari kumukura he nyomba ari imiti wamusutse ko wabugeserawe. Urakasukwa urakasukwa karenze. Oya ntudagambe guma hati uvuganire kuri izi nkwi. Ubanze umbwize ukuri kwizi nkwi arizo wakuye iwanyu. None watarera umuhungu wawe. Ibi si bya biti vyanje. None watarera umwana wawe. Narazicanye rero ndabicungira. Agacanwa imbavu. Uragacanwa nawe agahanga. Murumva iryo shano ngo aza kuntukira inkwi ziva mu rugo rwanje. Ko ari ibyo mbere. Kwa nkoroze nari nkeneye impuzu z'imararubanza. Nizi izi ihe? Izi nyene. Izi ihe? Izi si kwawe. Zakuze umuhungu wanjye. Yaranzanye ngo azongere. Yego niga. Ndakunigura akarusho. Ndazi ko wihaye ibara. Muri uno mwanya ntacyo dutara. Inkuraho. Mpereza. Nkuraho. Inka. Yego. Nyoko ubwawe ntaho wasanze. Ahubwo wewe nyamba bakuru. Naguze umuhungu wanjye, umuhungu wawe niyazigura urantega. Uragahunguhumye. Uragahunguruka amenyo. Inka. No, urinda kunyica. Umunsi nanjye ndakwisinyereye. Uwo mushambara nawe genda uwambare. Ninde? Uwo uromera nyenewe. Bisa. Ndekure impuzu. Sinshobora. Yo. Wicundanzira ko ntiwihe. Wicundanzira ko musuraronka. Have. Naho ndabasi nkuko abura mu maso yawe. Ntumbone ngo kandi muto muto. Kwa kudakurura ikinwa. Bisa. Urakagikurura habi. Yo. Ubwo we ntusanze. Reka naguvye. Urakavumwa n'Imana. Nzoguhumira. Nze amakecuru bagayana. Urabona? Urabona ukuntu ntagira impuzu nitwa ngo nari nazimishe. Nzibitse nanje ntamwe none yeguwe yobangaye. Yobampitse. To. Nze n'abakecuru. Nze n'abakecuru bibona. Wa mugwayi. Nuku. Reka tubitabatanye. Tubitabatanye. Tuzomesa twese. Nta ngorane. Ntavyo banihe. Sha. Urakoze. Urakoze. Umwana wanje sha azotabazoza. Umwana wanje azoza sha. Ari umusuma, nyamusuma ko yari gutwara ibyo mu nzu byose. Ntagenda kimwe asigarira. Umwambaro umwe gusa. N'umwambaro w'ibirato vyiwe bimwe gusa, ibindi bakabisiga. Nibiki? Abasuma banyivye mama w'umukondo. Epu. Bakwivye. Emwe, nyabona yatwaye umwambaro umwe w'impuzu ziwanje n'ibirato vy'umuhungu wawe. Yego. Mahoro gaye. Mahoro. Amahoro cyane. Mahoro. Amahoro gose. Yewe je. Mwaje ryari? Basha, ndahamaze iminsi ibiri ngaha. None nta mavukiro wa muhungu wanje. Ari ngaha? Umbonera yivyo. Basha arivyo urakwera agondwa n'itiro. Arakomeye. Arakomeye. Ewe mugabo arazi guhebagaye. Mbere yari yantumye ngo yampe. Oya. Oya nukuri. None uzosubirayo ryari? Mbasha muri iyi minsi ntegerezwa guca nsubirayo kweri. Muri iyi minsi. Kuko barankeneye. Ego di. Untabare nyakugira amahoro. Ego. Untabare umubarire. Uti nyoko wawe nukuri utuzumutabare. Uti ugende kuraba umusaraba yikoreye. Uwo muki. Muhira. Ndafise ingorane. Oya nukuri ntako nobikubwiye. Nego. Basha biramushikiriye kweri. Utuzukwakwanye usimburabe. Ego. Basha biramushikiriye. Ego. Bo nanje nzoba ngira turamutse tubonanye. Nawe uzoca ubona. Urantabara ntiwibagiye. Ndagutumye ndakwizigiye. Nivyo. Yego. Owe mukamanje ndagowe. Inkoko z'abandi zibwe. Nendovuga ngo zagiye hehe. Aha mvuye mu bashinga hari ibyatsi mu mutwe. No, aha naho bandenze intahe. Nukuri uti ndabitumwe nande. Yasema y'umukecuru. Ahase ngo nabakazana mbonye abafise abakazana bari niyo bari. Mugabo byahindutse mu nyuma. Urazi gasha. Ubu amarorerwa ngirira. None mugabo ndamugize inkeke. Honyene kagiye amaguru yasumbanye. Nukuri kw'Imana. Ndamuteye imbumba namweruriye gasha. Gaca kabura n'icabona. Gaciye kamera gutya. Nukuri ndavye honyene naco namushigarije. Ndavye nukuri n'ukuntu yampumiriye umwana. Ese ukuntu sha yankuye ku mwana wanje sha n'ukuntu uwo mwana yankunda. Niko ndabizi ko yakukunda. Ubu ntakinyerekwa no mu jisho. Nukuri kw'Imana. Yaramuhaye ibigesera by'ibihuriko. Oya. Yamuhaye jondama. Hayo yamuhaye burya. Sha icankuye ku mwana wanje. Wibaza ko ari ibintu byoroshe. Reka sha reka. Erega mugabo. Kamenya ubukabari. Erega mugabo. Kurya byari siko byari gutegezwa kuguma. Oya. None umwana asohotse abasohotse aca ategerezwa kuba ku rugo rwiwe. Urahumba umwana agukundiye uramurira nta kibuza. Uramurira akiri mu nzu. None mwosubira guhurira akiri mu nzu mugabo amaze gusohoka urumva. Naryamiriye hamaze gutumuka iyo mvuye inkungugu ndayikira. Umwana wanje yarahumanye basi mukurinda kantuze azari iryo shyano sinaruka si hamwe aho abana b'ubu batumva murabona ko yo ewe bayo. Amahoro ga mama. Amahoro neza ga mwiza wanje. Amahoro cane ga Kibondo. Amahoro. Ni wewe? Ni jewe. Ubwo ni wewe uje? Yego. Oya. Oya nukuri. Nza wicare hano gatoya. Yewe. Yego. Mbega mwana wanje ko wari warampeze. Yemwe si jewe rega umuntu ari ku nzira biragoye. Mugaba amagorwa na rimwe warayumva ugapfa kubyihoza. Oya. Oya, hari uwo kwihoza ibintu by'amagorwa. Hewe nukuri waranzaniye sindakubesha. Nibi kino waranzaniye akaziri umugore wawe. Yo. Ngorane mufitaniye none. Reka mwana nje reka. Ubwo barya abantu ngira ngo muhora mubonana ntibahora bakubwira amagorwa jewe ngowe. Reka ntabyo bahora bambwiye. Ehe ndagutera inkuru. Arafata ibyo mu nzu akabyiyibisha byose agaca biremeka jewe mwana nje nukuri wumve nawe. Nibyo? Erega umunsi umwe hoho nukuri narakiriye uturagarira tubiri nshuhisha amazi nukuri njisha mu jisho. Uraza yo yamburiye aho ngo nyina ngo w'amahuzu nguri inkoko nguri ibipfuye nabi byose mwana nje akabindemeka mwana nje jewe harya ubona ndahatimbi. Ibyo reka noneho wari ugiye gusoroma? Yego niyo narindoye. Genda usorome. Oya niwe namukuje ibyo. Oya ndahevye. Turaza kubivugana numva nyene bimeze. Oya ndahevye. Jewe oya ntabara mpereza agasuka kanje. Reka yemwe izo mboregwa babundi mwana nje batuma kwishi ntimubona uwo muntu ga. Uwo nukuboregwa. Ngwisuka. Hewe. Ngiye ndahaheba rero. Gusoroma ndahevye. Ntabara rero ntwaze. Yego mpa. Hanyuma rero jewe ngomba guca kwa Karabeye. Ndamushira ubutumwa bandungikanye. Nagira ngo tugenda tuja. Oya genda. Jewe ndagusanga muhira. Izo ngorane turabe nyene twozitorera umunsi. Yego mwana nje nukuri untabare ndagowe mwana. Hanye. Hanye. Icyo mukora muragayana kwe. Ubwo uri ngaho mu none ubonye nje mva. Guterura koko urabanga. Aho naterura. Banza ugarukane riko. Banza ugarukane hano. Banza ugarukane hano utekurure turabe. Aho uri kurihenda. Ubu winjije mu nzu uko nyene. Aho ninjiza si kwanje. Nta ngorane. None wibaza ko adahabaza rero wibaza ko tutabigabura burya. Wewe uciye wihuta mbere n'ibijumbu narengiye gusoroma. Ndagahanwa n'Imana ntahevye. Yuwe urahumba. Ndakubonye kw'Imana. Aho ubona ndahagorewe mwananje. Umugore wawe waranzaniye nukuri. Waranzaniye. Izo ngeso yadukanye n'izi. Aha sinkivuga sigaye mama. Kizi ni barundi ubu baduhaze. Erega umunsi umwe ho nukuri wari bwumve kamwe wari bwumve yakunkumuye umuvyimba yarambitsaho. Hanyuma Imana irakinga. Hewe ariko gahima ibintu mupfa nibikigaye. Arandi. Arandi. Kumenga yahora yitonda. Umuzi nusu canke mugamayina yiyorobeka kuko akubona. None iyo hari niho urabona ko vyopfuma. None karacingani ngume ngahaga mawe ndamuragire. Oya jeho wampevye. Ehe data w'umukondo ngo aramutse ngo agiye ngo kurima. Urabona mbona korokana amasuka. Akagenda akazokwiribwa iyo rikamina. Nukuri na saa moya y'ijoro ikagira ngo ari kurima. Mugabo bwaca ngo uje kuraba hamwe yirirwa. Ehe urabona iyo suka uko numvise abantu babivuga. Ngo aragenda nyasuka agashika aryamikaho ku kivi nawe ngo agaca aryama iruhande. Wumva ko kamara amaza nukuri ne ntiwamuzanye ngo arime. Ubwo mugore je ntagomba ko ivyo tuzobipfa. Je nkura ikirenge nawe agasigara agira ibyo yishakiye. Nawe utakanuriye ntumbaze. Jewe ndakubarira nuko mfa kuruta mugabe nivyo ndakubwira ntuvyumve. Ivyo ari byose. Ego. Je si ndi umwana mutoyi. Ivyo nzovyimenyera. Aho mwana. Kuko mwene ivyo sinshobora kuvyemera. Ko mushobora gusigara muraryana nanje atari hondi. Ese nayo bushirasoni bwiwe. Ubushirasoni bwiwe. Aho kuyaga ibyanyu muja kuri jo akabarije muyaga. Mwabuze ibindi mwovuga. Bo enda. Yambona. Shiba kutwa gose. Ndavuga nyene. Ubuhoho yaje. Oya no murya kara. Ubuhoho yaje. Umvere utekereza. Genda umugabo wawe. Urazonyo kubona ko ngana ivura itamera imbuto. Banzure kenda kubwire. Genda umugabo wawe. Yego. Ubu nawe ibi banzureke ibi ariko arambwira ntiwumva ubu nawe ntuvyiyumvira. Umva ndababwira umviriza rero mama uragatoboka inda uragatoboka. Umviriza rero mama umviriza rero ukuntu umutima wawe waseserewe kubera wewe uzosanga nawe urumva uzosanga naromotse ntuzurondere ngo mawe yagiye. Umviriza rero ndakubwira wakomoka n'ubu nyene mwebwe muranyumva afise yugwa. Nyumviriza ndababwira. Urabona wewe uyu ni nyokobugwe. Uranyumva? Hanyuma rero nawe umvira mwana nje amagogo uyu ni mukazana wawe. Sivyo kwisema urasubiriye. Nyumviriza rero mwana nje nukuri kwimana. Tekereza mawe wewe murakwiye kubahana mu mwanya ntari ngaha kandi aho noba ndi ngaha mukubahana. Muranyumva? Mukabana nk'abantu b'abapfasoni. Ariko uru rugo rwacu buri ngaha nzobura n'300. Reka n'izi sindazisiga. Ndababajwe n'ukuntu mbuze umuduga akazi kanje uwo ibarabara mbona ariko mparikeza mwe imituka. Reka rero dutuka. Oya nukayibona. Ya. Mbega ibi ubona inyene bitagenze. Sinakubwiye ko twibwe. Ziteza ngaha ku mugozi. Kandi nyawayo yasize imwe. Ariko none ubusuma bwadukije ngaha nibiki? Cyose. Erega mbira kubwiye mu maguru masha. Ibi bintu bigiye ubunyene. Cyo ndibaza. None umwanya twari tuvuye ngaha ntuze. Byoba biraja kure. Kuko yaba witonze yatwara n'izi. Ntabara rero ugeni undabire ba Simoni baze badutangize tutake no muri imihana. Kandi abasanga yego byirukanga ubabwira umwe ca kwa bakaraberi. Ibi bintu ntibiraja kure ntibyumvikana. Ibintu by'ubusuma bwo ngaha iminsi yose bakandereka ariko muri ikirenge ibintu bigaca bigenda. Umugore akwiriye ikirenge ibintu bigaca bigenda. Aba bantu ni ya mihimbiri y'ino nta handi ibintu byanje bishobora kuja ntibyumvikana. Uri giki wewe? Uri giki? Ni jewe. Ndagucumita. Oya ni jewe. Urinde. Urinde. Ni jewe. Ndagucumitirayo. Vayo sokoro. Vayo. Ego. Yo. Ewa kamaramaza karama. Ibyo bintu ni bikigama. Ibintu ni bikigama. Narinje kunywa amazi. None amazi wanywa munsi y'igitanda kiwanje njyamamwe umwana w'iwawe. Jewe ibyo bintu ndashobora kubyemera. Hape. Hape. Nawe ntaho ujana. Oya mwana nje ndagusabye nukuri. Iri ni ibara ku mutwe. Oya ndagusabye vuge buhoro buhoro. Urazi ko ndi nyoko wawe. None mbega mvuga buhoro buhoro. Noneho ngabona abantu. Oya nukuri ngo ngo n'abantu babibona. Oya ngo nabara mwana. Ngo ntaco. Ibuka ko ndi nyoko wawe mwana. Ndavyibuka turabisubiramo nanje abantu babimenye. Kuko ibi ntawe wovyemera. Ngo ubu biragaragaye. Yarakuvyaye. Uko niviriyo niviriyo nikolea bukeye ngo mukazana wanje ngo ameze gutya. Ubu uravyiboneye. Mugore nta n'isoni. Uwo mutima nenda wawukuye hehe uri umuvyeyi kuza guteranya abana. Bashingana. Kubona umuvyeyi yakuvyaye yakugirira ibintu mwene ibi bwa bundi imanga y'ubu. Isaac TV. Oh.